Ndikulandireni ku programu ya lero ya Gwedegwede, pano pamene timabwera kudzazukuta nkhani zosiyanasiyana, kukufotokozerani zimene zikuchitika kunjako, titafufuza bwinobwino ndikumva zoona zenizeni za nkhanizo, ndikubwera pano kudzafotokoza osatenga mbali koma kulankhula chilungamo chokhachokha. Timayamika kuti mmakhala pamenepo kuyitsatira programu imeneyi ya Gwedegwede komanso mapulogalamu ena osiyanasiyana pano pa Mibawa Television. Ine ndi Selina Dumbula. Mundilole ndiwalandire Bambo Steve Kono Banda, amene ndithu amagwira ntchito yotifufuzira nkhani nkubwera pano kudzatifotokozera kuti kodi zikukhala motani. Bambo Steve Kono Banda, muli bwanji? Ah, ndili bwino kwambiri. Tikulandireni ku programu ya lero. Zikomo kwambiri. Tiyamike kuti tizutsani moyo panonso ndithu dakali moyo. Lamawa lathu amaziwa ndi Ambuye. Ndi Ambuye, zoonadi. Mana kuti tizikhala bwino ndi anthu nthawi ina iliyonse, chilichonse chikhoza kuchitika pa moyo wathu. Ndidzapita mmene ndilili ine ngati Steve ya supita ndi udindo wako, supita mchuma chako. Chachikulu ni ntchito zathu zomwe titakayankhe pamaso pake, kunena kuti kodi ku dziko unatigwirira ntchito yotani. Sakanena kuti akakutamandani kuti matukwana anzanu fa chandale, ayi, koma ntchito yachifundo ndikuthandiza ena, ndikukhala bwino ndi anthu, ndikukhala ndi umunthu ndi chikondi, ndiyomwe itakakupambanitseni inu pamaso pake pa Mulungu. Koma ngati mufuna kupita ku jehena mmene amanenera, ndeye aite ntibapitirizani Zipotopo kuchitira nkhanza zochitikazo. zathu, kubera anzathu mankhwala kuchipatala kuti ife tioneke mabigi pamene anzathu akuzunzika, koma kukakhala chilango chachikulu. Kwa basi, chabwino, tiyambepo. Zatigweranso, Bambo Banda, dziko la Malawi pamene tataya Soja Lucius Banda, amene analodziwika bwino pa nkhani za mayimbidwe komanso nkhani za ndale ndi zina mdziko muno. Mwina tizawakumbukira bwanji a Lucius Banda? Nabadwa pa 17 August 1970, atisiya pa 30 June 2024. Mwezi wa June wakhala ovuta kuyambira pa 7 June pomwe tinaluza malemu Ralph Kasambara. Kenakonso kuzabwera ndege, ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu 8, komanso pakati pa imfa zosiyanasiyana, maso anthu osiyanasiyana, mwina ena alibe mayina, koma anthu ambiri akhala kutisiya mwezi umenewo wa June. Kuti mizimu yawo iwuse mumtendere. Lucius Banda omwe anali Ngoni okhulupirika, ndithu amazinyadira kuti o, ine ndine Ngoni ochoka ku Balaka. Anali weniweni wa mpingo wa Katolika, mmodzi wa paphata wa mpingo wa Katolika. Zomvetsa chisoni kuti atisiya atadwala kwa nthawi yayitali, nkhani yokhuza impsyo, dziko limene la South Africa. Nadziwika ndithu ku nkhani ya zamayimbidwe zaka zapitazo, nthawi amene ali mu Hallelujah Band, kenako anapita kukayima paokha ndikupanga band yotchedwa Zembani. Athandiza oyimba ochuluka. Kwa basi. Kwambiri oyimba ena amwe tadziwa tanachoka Aphunzira muzembani. Kumeneko. Athandiza mosiyanasiyana, apanga support oyimba ochuluka, amapanga ma show, amayitana ma supporting artist. Maso anali ndi ija timati impact events, yomwe amapanga mwambo woyimba waukulu kwambiri, mwina pachaka kamodzi, koma amatenga oyimba ena akunja, ena mdziko momwe muno. Kumene kuja ena amapezerako mwayi wa ntchito komanso mwayi wa business, komanso ena amakhala kuti akachosa stress yomwe amakhala kuti kuwazunguza moyo wawo. So athandiza mu zinthu zambiri kudzera ku nkhani yachani, ya mayimbidwe. Mayimbidwe, chabwino. Adakhalapo koyamba nyimbo zawo zimagunda kumbali zokhuza umoyo wathu, kumbali yokhuza katangale, kudzudzula kupondereza, nkhani yokhuza umphawi, ufulu wachibadwidwe wa anthu, nkhani yokhuza andale adyera, nkhani yokhuza chikondi, nkhani yokhuza uzimu. Olamata akatayimbe nyimbo ya gospel, Makhalanso nyimbo ya mphamvu ndithu. Akwa basi. Akatayimbe nyimbo ya chikondi, simungafanizirenso nyimbo zina zachikondi, koma munthu uyu anali anali ndi luso. Ma album 20, palibe nyimbo munganene kuti inde idali mphwepwa, ayi, nyimbo zonse Pamakhala kuti pali zinali luso. zapamwamba. Kwa basi. Chaka cha tidaona ndithu chaka cha 2004 anayima ngati phungu, kuima chipani cha UDF, phungu wa nyumba ya malamulo, ndithu mpaka na 2006. Adabweranso mu chaka cha 2014, anawina anawinanso kumene ku Balaka kwa mpaka mm Balaka North mpaka 2019, pomwe chisankho cha 2019 anayima ngati phungu wa chipani cha UTM, koma zidavuta. Chabwino. Adakhalaponso Acting president ku chipani cha UDF. Kuli mpungwepungwe nthawi imene yautsogoleri, adakhalapo kwa nthawi yochepa, kenako anapita ku convention komwe kudakhala President Atupele Muluzi. Anakhala mmodzi mwa okhulupirika wa chipani cha UDF. Cha UDF, eh. Kenako anakhala mmodzi okhulupirika wa chipani cha UTM mpaka na mpando wa campaign director. Adasankha kukhala mlangizi wa president. Mama amwalira ali mlangizi wa president pa nkhani, amalangiza president pa nkhani zokhuza achinyamata. Ndithu tidzakumbukira fa cha kukonda dziko la Malawi, masomphenyawo amene anayimira anthu. Ndipo vuta anthu ambiri kuimba nyimbo zodzudzula boma lomwe lilipo, koma iwo amalimba anatero. Mtima nkumatero. Yes, ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Maliro ayikala Chinayi kwawo ku Balaka. Ku Balaka, chabwino. Mibawa Television imene yayambira wiki imeneyi, lero inali pa airport, ikhale kupatsirani china chilichonse. Tingoti mzimu wawo wa malemu Lucius Banda Uuse mumtendere. Uuse mumtendere. Tiyasowa kuthupi, koma uthenga wawo wamphamvu atisira. Ulendowu ndi watonse. Pa nyimbo imodzi yomwe amati "Ndakonzeka", pa nyimbo ziwiri zomwe ndimazikonda zonse Banda, amati "Ndakonzeka". Mukamayimba nyimbo tonse Banda kuti "Ndakonzeka", mukhoza kudziwa kuti munthuyu analidi okonzeka nthawi zonse. Muimvetsere nyimbo amati "Ndakonzeka" ya Lucius Banda, kapena ina amati "Mzimu wa Soja Udzagona", yomwe amaziti iye ndi soja wa Soja, amphamvu. Zomwe amafuna kuti zidzachitike pa moyo wake, pa maliro ake, kuti iye akamadzakhala kuti akumwalira, izi zizakhale kuti zachitika, Zachitika. ndipo zidzatere, zidzatere. Komanso ina amati "Ndakonzeka". Ni nyimbo zomwe mukhazo zoti Lucius Banda anali munthu wachikhulupiriro. Kodi inu ndine tili ndi chikhulupiriro? Inu ndine timadziwa kuti kodi lero Mulungu atati watitenga, tikafikira kuti? Tikafikira Kodi kuti? Kuba mankhwala mukubera amphawiko, kuba ndalama mukubera amphawiko, kodi lero Mulungu atati wakutengani, Mukafikira kuti? Ndinokhozeka? Zonsezo tikuyenera kutengera chitsanzo Mazisingasinga. kwa anthu osiyanasiyana. Chabwino. Kodi Mulungu atati watitenga tili kwakuba, tikakhozeka? Eya, tili kuchita uchimo, ndife takhozeka kuti tikapulumuka? Titengere chitsanzo kwa amene analili mbiri yomwe adalankhula ya malemu Saulos Chilima anthu kuno, koma munthu uja adali munthu okhozeka. Mmene a Lucius Banda anthu akulankhulira za iwo, anthu osiyanasiyana amene akulankhulira za iwo, mmene maishaniro amalankhulira za iwo, kuti nthawi zonse adali okonzeka, kuti akudziwa kuti Mulungu akhoza kutitenga. Inu ndine ndife anthu okonzeka? Ndi funso lomwe tazisiyira pano kuti tiziyankhe. Chabwino, tipemphere kuti mzimu wa Soja Lucius Banda uuse mumtendere. Tipite ku nkhani ina, bambo Banda. DPP kufuna aphungu 5 achotsedwe mipando yawo. Chipani cha DPP chalembera sipikala a Nyumba ya Malamulo kuti agwiritse gawo lotchedwa section 65, lomwe limanena kuti phungu ngati anasankhidwa wa DPP ndikupita ku UDF, ameneyo amati wachoka mbali yake, wapita mbali ina, ndipo lamulo limanena kuti ameneyo asakhalenso phungu, kuderako kukachitikenso chisankho. Ndiyeno likunena kuti akufuna a Joyce Chitsulo, omwe aphungu 5 omwe anasankhidwa ngati a DPP, a Joyce Chitsulo aku Mwanza West, Honorable Benedicto Chambo aku Mangochi North, a Esther Majaja aku Mchinji North East, a Owen Chomanika omwe ndi deputy minister wa local government achikwawa North, maso a Binton Kuntsaira a Lilongwe Msinja North, kuti amenewa akuti aphwanya gawo 65 ya malamulo amenewa, kuti achoka mbali yawo, apita akuti mbali ina, kapena akuoneka kuti akusapota Malawi Congress. Akuoneka kuti achoka ku DPP, ena akhala phungu ema paokha, ena sanachoke ku DPP ko, koma muzolankhula zawo ali kapena misonkhano akumaoneka ndi kutsamira Amalawi, chipani china. Chabwino. Congress. Nde akufuna kuti Nyumba ya Malamulo ikakumana, mphamvu zimenezi chipani chimalemba kwa sipika, nde sipika yamanena kuti kwabwera kalata kuchoka ku chipani chanu kuti mwapanga chakuti chakuti. Chomwe chimachitika ndi chakuti ngati unachoka ku chipani china, ukufuna kuyima pawekha, umamudziwitsa speaker kuti ndifuna ndikakhale ku independent, kuyima kwa azanga independent. Kapena ndikuchoka pano, ndikupita ku chipani cha DPP. Eti? Ndiyeno ena mwina anakhala kuti ali kwaokha, nde awawa chipani cha DPP aona kuti anthu akayima sanalowe chipani, aphungu osewa sanalengeze. Ngati ena apita kwa aphungu ema paokha, sanalengeze kuti apita ku chipani china. Nde pali kutsutsana pa akatswiri amalamulo. Akatswiri amalamulo akunena kuti munthu ngati wachoka chipani chake Ndikupita kukakhala oyima payekha ku mabenchi awoyima paokha, amene sanalakwire section 65. Koma munthu ngati wachoka chipani chake ndikalowa chipani china, pamene ndi ku section 65 Walakwitsa. Wayilakwitsa. Chabwino. Komanso ngati ali ku chipani komweko, kakugwira ntchito ndi ndani, sizikutanthauza kunena kuti ndekuti section 65 ipanga apply. Oho, chabwino. Pamene ena akunena kuti yayi, olo wachoka kuchipani chake kupita kwa phungu oyima payekha, ameneyo be walumphabe malire, akuyenera kuti atani? Achotsedwe. Zimenezozo timva zikapita kutiko? Ku parliament. Ku parliament. Asipika akakafika ku parliament. Komano chiyambire section 65 idagwirapo ntchito kwa phungu mmodzi yekha mchaka cha 1995, a Fred Seula, amene Fred Seula. Ndomwe ntchito imene iyi, section imene iyi idagwirapo ntchito. Kuchoka pamene popo sidagwirepo. Ndipo chipani chomwe chinapangapo benefit, anthu nkuchiyikirabe kumbuyo ngati section 65, chinali chipani cha DPP 2004. Mudziwa chisankho cha 2004 sinawine ndi DPP, inawina ndi United Democratic Front. Aphungu anali a UDF, kaya ndi AFORD, kaya ndi MCP. Chipani cha DPP chinapangidwa mkatikati mwa boma, Mwa boma, pamene malemu Bingu adachoka ku chipani cha Nkuyambitsa cha chipani UDF. chawo. Aphungu a UDF adachoka kumene kuja ndikukalowa DPP, ndipo kudachitika nkhani kuti ka section 65 number 1, budget number 2. Koma Amalawi ndi anthu ati ayi, zonse zikuzikhuza, section 5 yemuseisiya munthu yakupanga zinthu zabwino, section 5 sinatani? Sinateke. Idapindula DPP ndi aphungu omwe anachoka kwina ndikuipanga support. Anthu ndikuzawina landslide mu 2019. Apapa tasala ndi chaka chimodzi kuti tipange chisankho. DPP tikumadapo tikalero seri mwina imachita kuti fa aphungu enawo amadziwa, kodi zoterezi ndi zopindula, zipindula chani? Pokuti izo ndi ndale, ndale ndi kukhaulitsana, pokuti iwo adapanga support. Anafika Joyce Chitsulo pofunsa kunena kuti anene ndalama zomwe anandipangira support, pakamanena kuti Tilandulane bwinobwino, tigawane zida bwinobwino. Mukuti ndine wanu. Unena kuti ya online noti ayi, mwina DPP adawerengetsa kuti anene kuti Zawo ndi zingati? Zawo ndi zingati. Chabwino. Ya, sono amakhala kuti ayi, mwina tidampanga support kapena adalowera mwa ife. Dzina lo linali lathu. Tsono tiona kunena kuti kodi phungu akakhala wachoka chipani chake kukayima payekha, amene ndekuti wadutsa malire? Komano sizipindula kena kalikonse. Chifukwa zidatero taona mbuyo maphungu amakatenga chiletso, amapitirirabe. Komano mwina zokufuna ndale zongoti Kungofuna kuti aopsezanepo, akhaulitsane. Komano politics ndi game ya manumbers. Awa ngati anali awo, adziwe kuti Achotserako, chabwino, Not DPP ikuchotserabe chani? Mavoti. Mavoti, chabwino. Ngati kuli kotheka, bwanji osayitana aphunguwa ndikuwafunsa maganizo awo, ndikukambirana nawo kuti mavoti amene wowo musataye? Asathaweko. Kuchotsa komwe anachotsana nkhumwa ndi ma MP ena aja, secretary general aja, anthu aja adapita ndi awo. Apanso tikukamba za ma constituency 5, ma constituency 5 ilo Ndi anthu amenewo, Ndi bwanji osangokhala nkukambirana nawo ndikuwafunsa kuti vuto ndipati kuti akhalebe ya chipani chimenecho? Ngati zitavute, musalimbane nawo ndi zowachotsa, asiyeni. Afuna wakhala phungu oyima paokha, afuna kupanga ka support chipani chomwe akufuna, kasanapange cross the floor, kapanga cross the floor, inuyo mukongoyikako anthu anu kuti azongoyimirira. Fatasala pang'ono, olo lero atatapanga declare eti malamulo atsopano achisankho, atatapanga declare kuti amene wawa tachotsa, sikuchitikanso chisankho. Sikuchitikanso Chifukwa chisankho. chakuti tasala ndi chaka chimodzi. Chaka chimodzi chokha. Ndi pamene atsala ndi chaka chimodzi kuti chichitike, amakonzekera zochitika cha chisankho cha general election, sikumachitikanso ene by election. Malamulo achisankho atsopano Akutero, akutani? akutero, chabwino. Ndekuti anthu akumene kuja mukuwalakwira. Nakhala opanda phungu. Aja chifukwa chakuti ndekuti nkhani ya development iyi makaye pamenepo. development fund izipita Ipita kwa ndani? Komanso amene ajawo representation yawo ku dziko Ndekuti kulibe. amadera 5 wazikhala motani? Chabwino. Apapa ino kongopanga zokuti chipani chija chigwirane chopita convention pompano, chayika kale masiku ake akuti convention akachitika mzinda wa Blantyre. Chiko basi. Aone kuti tipanga focus bwanji. Nachepese mipungwepungwe. Zatayisa nthawi zinazi, ndizopanda phindu. Akungoyenera kuone kuti tizawina aphungu motani, aphungu omwe akuoneka kuti atitayawa tipanga motani, tikalimbitse chipani kumene kuja. Koma izizi zikazunguzanso ku parliament kuja. Kufuna upeka Zikayambitsanso mabizi. mpungwepungweso, zikapeza kuti zinthu Mapokoso zina paliponse. zikuyipa, chifukwa chokuti anthu ena akufuna kuti muwachotse, nde ingozitayani. Tatsala ndi chaka chimodzi kuti chisankho chichite. Inuyo ingokayikani kuona anthu ena Kumeneko amene ali amphamvu. Musalimbane nazo zilizo. Zimenezo, chabwino. Langizo lathu pagwedegwede. Chimene, Kufuna kuti chabwino. mudzakhale ndi chisankho ndi chipani chabwino. Kapangeni zomwezo. Nthawi ya mipungwepungwe Komano si ino. izizi, ah, pomwe pomwe titani titani mudakaphunzira komwe mwachoka pano tipite Kuti zidali kuona. bwanje, Inonso zonade. munapanganso benefit ndi ndondomeko yomweyo Ngati yomweyo. Mu chaka cha 2004 mpaka na 2009 munakawina ndi landslide. Mapoti zindale umayiwala. Umayiwala kuti feso Mafuna oneke ngati tikuchokera ngelo. kuti. Vuto la ndale umathomanga chinthu nthawi ukachoka mbomamo Kuzachiona kuti chinecho cholakwika, eh. Eya. Koma history Nkuyamba kufukula malamulo tsopano. History satani. Sifufutika, ilipo basi. Chabwino. History inalembedwa, history inalembedwa. Chabwino, tikapumulire. Kuchita motero programu ya lero ya Gwedegwede, tikapumulire, tibweranso. Chigawo chachiwiri cha programu ya Gwede Gwede, kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo. Tikuthokoza kuti muli pamenepo kuyitsatira programu imene. Bambo Steve, tikulandira mchigawo chachiwiri. Zikomo. Khoti lati mathanyula ndoletsedwa mdziko muno. Eya. Mwandikakamiza kuti nditchule mawu amene amandilemera mkamwa kwa basi. Takondwa, tasangalala. Oh. Ife pano timachita onena kuti ntchito Zimenezo iyayi. amuna, amuna okhaokha kapena akazi okhaokha ndionyasa. Baibulo mulibe. Ndipo tidakakhala nawo patsogolo kupanga zionetsero zimene mipingo. Tinanyamula zimaujeni zathu zolemba. Inde. Kunena kuti ukwati umakhala pakati pa mamuna ndi Ndu mkazi. Anthu ena awiri, nzika ya dziko la Netherlands ndi wina wa ku Malawi kuno, Jan Willem ndi Jan Agonani, amenewo adakapempha khoti la zamalamulo kuti liunike malamulo amene ali mu malamulo a zaupandu, Penal Code, kuti akuone kuti akutsutsana ndi malamulo akulu a dziko lino kuti dziko muno tiziloleza maukwati amuna kapena amuna okhaokha kapena akazi okhaokha. Sono Judge Joseph Chigona maso Justice Vikoti Chima, Justice Mizani Kacheche ataunikira mbali ya boma, ife Amalawi amatimira ndi Attorney General Athabo Chakaka Nyirenda. Chabwino. Tayamikire ntchito yagwirika kwambiri. Zikomwe. Kunalinso ma Friends of Court kumeneko. Ya Episcopal Conference of Malawi, mbali ya mabishop. Kunalinso inanso evangelical chakuti chakuti, ndenawonso mbali nayinso anali ndi amene amayimirira ndi anthu enanso, ma Friends of Court, kupanga support mbali imeneyo. Koma ataona zonse, anena kuti ayi, malamulo a dziko lino apitirira kusavomereza maukwati apakati pa amuna kapena akazi okhaokha. Aliyense ochita izi azimangidwa. Oye, chabwino. Ngati akufuna apita akapemphe aphungu a nyumba ya malamulo, koma tisayerekeze ife dziko muno kumuona phungu wa nyumba ya malamulo akufuna kuti azikapanga zinthu zokomera kagulu ka anthu kochepa Akuyiyambisa sonkhaniyo, chifukwa eh. kuti akulandira chithandizo kuchoka kunja pofuna kusokoneza Wadyapo ina chikhalidwe yache. cha dziko la Malawi, Atibalalitse pofuna kuno. kusokoneza ana athu. Inde. Anthu omwe amapanga support izizi sanakwatirane ndi amuna anzawo. Anabadwanso kuchokera mu banja la munthu wamkazi ndi wamuna. Amapanga support izizi, amabungwe ena ache amafuna ana anzawo akhale ana opulikira, koma afuna kuti mukhale zimenezo pamene iwowo mwana wawo samanga zimenezo. Samapanga zimenezo, eh. Iwowo Angamwitane kumuza akapange izi. Kapena anakwatira munthu wa bambo, komanso anachokera ku banja kuti kunali mayi. Kunali mayi ndi bambo, eh, akana. Akufuna tisokoneze ife chifukwa chokuti akulandira ndalama Akudya bwino. Ndisayerekeze kumuona phungu wina wache kuti walandira ndalama kuchoka ku mchitidwe wa mathanyula Eh, atisokosere dziko muno. Ife pano tisachita kunena kuti akuti akuti phungu wa dera lanu akufuna kuti dera lanuko muzikwatirana amuna nokhanokha, akazi ngosamfotera. Mwina adzidalitsa ndi iyeyo maukwatiwo. Ndipo Asatibalalitse. mpeza kuti akulandira misonkho yathu, munthu akulandira misonkho yathu, phunguyo Kena kwazipeza mphamvu zokalankhulira zimezi. Uyerekeze papezeke phungu inacho panga zimezi. Paja amalowerera di komweko kukapasa ina yache. Inde. Chisankho afuna ndalama za kampeni. Inde. Ndi afuna kuti alowe, kunena kuti mukapange chakuti chakuti. Takayiyambisa nkhani ija. Honorable, muyerekeze. Ayelekeze de. Ah, I say honorable. Honorable. Uyerekeze kulandira ndalama za mathanyula Kuti tisokosere. Khoti lakale. Mukayiyambise nkhaniyo. Ngati kuti ku parliament ndikudusira. Mamulekapakaza zeru kumeneko. Tizakuchula zina. Tizauza Malawi. Iye ukapangira program kwawo konko ku constituency yaje. Tizangobwera ku constituency. Akupangira program konko. Tizakukwatire iwe amuna, tisasankha amuna, azakukwatire mamuna iwe. Tizaone kuti uzaone tizomofuna. Iye izaneka chinkuza mawu ukapangira gwedegwede konko. Kongo. Akaya nanga. Tizamupese amuna kuti azaoneka zomapanga zoti zopindula. Eya. Azapange demonstrate. Ndetisaone phungu kuti wina aje afuna akambise nkhani imeneyi. Kuli zambiri zofuna kukambirana. Musandipute dala. Kasatitokosole. Constituency kwako. Eh. Zilandira 200 million ya Constituency Development Fund, zipanga kampeni yako mantendere. Usatipute ndikuti ufuna ukayerekeze kuti Nkhani wina ngati. wache afuna bungwe lina aje afuna kupase ndalama kuti mukambe fa mmene zateremo ati mabungwe timeneto ayambano kuti aphungu Tingapite kuti tikalowa sopano? bwanji? Khoti zakanika, tikalowa bwanji aphungu a nyumba ya malamulo? Nde akuziwa weakness ya aphungu, anthu andale kuti ngokonda ndalama. Nde tiyerekeze ife dziko lino tima nayobe mbendera yathu. Kwa basi, zimenezo iyayi. Zinthu za mchitidwe oyipa, ndipo sitilola, sitilola apo tineneretu. Kwa basi. Tiswera mbendera yathu kuti zamathanyula. Zimenezo iyayi. Chifukwa amene akupasa ndalama wa iyeyo anakwatira mkazi, sanakwatire. Anabadwanso kubanja la munthu wamkazi ndi wamuna. Salola kuti azipanga zimenezozo chifukwa chani? Akufuna kuononga ana athu. Komanso makolo tizialangiza ana athu, tiziauza Zinazi, zinazi. Bambo ena omwe amapangira nkhanza ana ang'onoang'ono sakuziwa. Sakuziwa kuti chichitika ndi chani. Mwamuna uzipanga izi, uzipanga izi. Muzimuwuza kuti malo awa sikuyenera kugwiridwa ndi munthu wina aliyense. Palibe zotati manyazi mwana mwakuti, mulangizeni mwana. Pamene akupita ku boarding school, pamene akupita ku sukulu ya daily Khala apa. Pamene akukhala kuli masiku ano mukumati amati ma sleep chani, ma sleep Ati sleep over. Ma crossover, ma sleep over. Sleep over. Oh, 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 crossover. Wanga bwa dzigone kwanu. Yeah, Sleep crossover. over. Mese crossover. Yeah, cross. Kodi nubaki. Mese maka cross. Yeah, sleep over. Wachoka nyumba yanga wapita nyumba yakwina. Hayi. Crossover ndi zina kodi mwanani. Crossover ndi zina. Timalowa chaka china. Oh. Ah, Maprofeti amakhala kuti akupanga uje. Bwaji kodi. Mese wakhala uchoka siku ino upita siku ino. Okay, iliyo za crossover zalizo zisuke. Koma timati sleep over. Muziauza kunena kuti pamene mukupita kaya kwa anzanu mukutani, kachezeni mno mwino. Chikhalidwe. Koma Chayi. pachikhalidwe timatere, izi osapanga, izi osagwirana malo awa, malo awa ndobisika, malo awa kuyera kukhala munthu ovala mozilemekeza. Munthu ngati wakugwira apa, wakupanga chakuti, wakulankhulira chotere, bwera zandiuze. Zanene. Muzimasukira nawo anachi chifukwa chokuti chomwe chikuchitika pano, ife generation yathu ino ndiyozindikira. Kobasi. Tikuzoti zinzoyipa ayamba kumadzera mwana Tianati. masukulu, masukulu kumaopseza, kumapanga chakuti, anaja sakudziwa chimene chija. Ndoda kuona ngati kuti ah, chikhalidwe ndi chiticho. Ndi chimenechi. Ndiye makolo tizimasukirana ndi ana athu, tiziyauza. Mipingomo timakhala ndi ma service okhuza ana. Kumawuza Tiziyauza kumeneko. Sunday school kuja kuti malo awa sakuyenda kukhala motere, izi zikuyenda kukhala motere, olo mamuna sakuyenda kugwira mkazi malo awa, ukuyenda kukanena, ukuyenda kutani zimenezo. Komano mchitidwe amathanyula tikuwuzeni ati mabungwe tina amene mumalandira ndalama kuchoka kunja. Kunja. Ngati mukuona kuti mungasokoneze dziko lino, Ime mukunama. siteka. Ime Fanya siteka. mathanyula. Ime siteka, Muno sitizakwatirana amuna tokatoka, sitizakwatirana akazi tokatoka. Ukwati ndi wa mamuna ndi mkazi. Inde kaya. Ifeyo tidzafera mbendera yathu ponena kuti ukwati umakhala pa mamuna Ndi mkazi. Eya. Uthenga umveke, kakambiraneni kumeneko kayamutida, ife tilibe nazo. Tilibe Koma nazo kwathu ntchito ndi chilungamo, zimenezo. kuona kuti mbendera ya Malawi ili poyenerera, tikutsatira Kobasi. zona, tikutsatira malamulo, Amalawi akutsatira chikhalidwe chawo, ndipo dziko lino ndilopa Mulungu amene analenga Adamu ndi Ava ngati Mulungu munthu otani oyambirira. Kwa basi. Eya, sadalenge John ndi Maxwell, koma adalenga Adamu ndi Ava. Mulungu tu, Mulungu ndo asatheka bwanji? Ukafusa zana amati azikapanga adopt kwandani. Usatibayalisa. Koma mukampeza wina wakhedwa ngati mwindi umboni, kaneneni ku polisi. Kwa basi. Ndipo Zoletsedwa majaji dziko muno. Muzipereka chilango chachikulu Chandri. kopsa, ndipo asamati namizo ta chithandizo tisiya kupasani foti simukuvomereza. Osaopa Malawi. Osaopa. Atisogolera chautayo. Osaopa. Ah, ah. Patokha tikhoza kukwanitsa. Kwa basi, chabwino, tipitire ku nkhani yathu yotsiriza. Abambo Banda Pamene tinataya Dr Saulos Chilima, ma miyambo yoyatsa makandulo imachitika kwambiri mdziko muno, ikupitirirabe kuchitika, ndipo anthu akuoneka kuti ayi, chikondi chawo komanso kupereka ulemu kwa Dr Saulos Chilima sikukutha, makamaka ku dziko lino komanso maiko ena akunja. Patha masiku 21, koma zikupitirirabe. Tiyamike. Anthu musongotenga ngati kuti akungopanga mwambo yatsa makandulo pacha, chizungu chake chamukumati cha candle lighting ceremony. Ndi uthenga waukulu umene ukuperekedwa Kwa kudzera basi. mukulira ndi pemphero. Kwa basi. Pamene panakhera Mwazi. Mwazi wa anthu 9 achi, anthu nkumabwera pamodzi. Taona ku Ntcheu kwachitika, taona ku Blantyre, taona ku Mzuzu, taona ku Mchinji, Lilongwe, Kudedza. taona ku Mulanje, taona ku Dedza. Amene maboma amene mwatsala, pangani organize kupempherera mizimu ya anthu amene aja, Kwa basi. kuti ngati pali chinthu chobisika, ndi kudzera mu pemphero, ndi kudzera mukuyatsa kwathu makandulo omwe akutanthauza muni, kuwunikira Kuwunikira pachina chilichonse, kuti tidziwe kuti chidachitika ndi chani, Ambuye atiyankha. Kwa basi. Tidzadziwa choona chenicheni kapena china chilichonse ngati chikubisidwa, chifukwa pakukhala mafunso mafunso osiyanasiyana. Ndi ambiri. Chilungamo cha zinthu chidzabwera poyera. Kwa basi. Komanso kupempha kuti mizimu ija komwe iliko, nafenso idzitipempherera kuti masomphenya awo akwaniritsidwe omwe Ziyende anali padziko. nawo. Kwa basi. Komanso mabanja awo, mtima ukhale pasi, chifukwa ambiri zinthu zikutani? Zikupweteka. Zikupwetekabe mpaka nalero. Komanso ndi uthenga waukulu omwe ukuperekedwa. Anthu amabwera kucha ndikudzapemphera, ndikuyatsa kandulo, ndi uthenga waukulu Simasewera atu kunyamuka munthu kwawo omwe ukuperekedwa. Kwa basi. Chonde musazitengere chibwana. Zomwe tingakuuzeni, chomwe tingatanthauzire ife pa zimene zija ndi zimene zozo. Mukaona amene anthu akubwerera kati kuli mwambo oyatsa makandulo, Anthu akutuluka. Ena Kwa ambiri basi. ndi achinyamata, ndi achinyamata Kwa basi, kwambiri omwe akupereka uthenga wawo kudzera mukuyatsa machani? Makandulo. Makandulo, chabwino. Nde bwana DC anatulusa VN, bwana Bon Kalindo, Chabwino, eh. Akuchenjeza akuluakulu enanso kumene ku UTM. Atukule anthu ena, sanatchule mayina, atukhala ngati akumalandira ndalama muzina loyasa makandulo ela candle lighting. Zomweziso? Eh, azizileme kodi pachina chiliyonsetu sipalephero. Ndalama zoti chani? Koma sikuti Apangise- anthu tigwe ulesi. Akayitanitsa, koma sanatchule mayina, koma angochenjeza eya Yawo kuti, ija, eh. ni munthu otamuona patali. Amachenjeza, eh. Ni munthu otamuona patali, ende amanena Kwa basi. Kuti chakuti chakuti, eya, ngochenjeza kuti kuli anthu ena amene mukulandira ndalama mwanseri kuti mulemerere zimenezi, muyenera kuti musiye, chifukwa mugawa chipani cha UTM, zomwe siziyenda. Chabwino. Koma soti zitibwezeretse mbuyo. Akati kuli mwambo oyatsa makandulo, olefe kunyumba kwathu tikhoza kuti wiki ino 7 koloko mpaka na 2 pa 7 ndisiyasa kandulo. Tipanga chonchi. Ndikupempherera mizimu ya Kwa basi. anthu onse aja. Ndikupemphera kuti tidziwedi a fog yomwe idagwetsa ndege. Ambuye, tifuna tidziwe. Chifukwa tinanenaso pagwedwe palo kuti Yatsani zimene kandulo zili yanu. pawiri. Ndikunena kuti Ambuye, pamene anthu akupanga kafukufuku wawo, tikufunadi tidziwedi choona chachifunga chomwe chidagwetsa ndege ndikuluza miyoyo ya anthu ena naye. Kwa basi. Izo nde pemphero. Sindidanyoze munthu, sindidaopseze munthu. Nde wina wache asabwere ndi matchena ache atakuzandimanga, chifukwa ndikunena Bwanji chilungamo pano. Mukupepeseratu bwanji? Iya, sindikupepesa, ndikunena chilungamo. Papa Pati. Wangofika saizi yongofuna kumangoopseza ananu, palibe chomwe talakwira po. Ife tidabwe kuti program munthu sakuoneka. Tanena chilungamo. Chilungamo tinanenaso tikuti koma kafukufuku yathandiziranso even dziko la Ife Malawi. Amalawi akudikira kafukufuku, ndipo anthu akhala akupempherera kafukufukuyo. Inde, ndiwothandizanso dziko Mulowe lino. mitima mwa anthu akafukufukuyo, pochitabe mwambo umenewu oyatsa makandulo, Kwa basi. kaya kugulu kapena kunyumba kwanu, kuti izo zikatero. Kwa basi. Mmene ndateremo, wina mwina pena zikumpweteka, kaya munena kuti akamusiye Selina kuchitipa fuel wambirimbiri. Kodi fuel amatenga di kuti? Atakamanga mapasana malawasi. Kodi fuel zimakhala bwanji? Kumangana alawasi. Ukamutape Selina, tikupasa uje 200. Amakhala choka. Yeah, yachepaso 200 kwera. A Bon Kalindo apereka nambala ya nyuwani, apereka ku polisi, ati foni ina ija nasungira. Oho, chabwino. Ndeno apereka nambala ya nyuwani yoti ati mukafuna apolisi mukhoza kuwapeza Pa namba imene. Pa nambala imene yoyo. Akunyadira kuti akumaenda ndi mabodyguard, namanga kwapatsa chigamulo cha nyuwani, aliyese mfuti. mfuti. Ah, anamva kukoma kwambiri kuti misonkho ya apolisi akugwiritsa ntchito kwa Akugwiritsa ntchito. chitetezo. Chitetezo, chabwino. Ndithu, ndapereka nambala ya nyuwani. Oho, chabwino. Kuti apolisi, I think ku Area 30 nambala yafika, kunena kuti mukafuna Namba yawo ndi imeneyo. Mukhoza kuwayimbira pa imeneyo, bwana DC. Koma iwowo sazaopa kulankhula chilungamo. Eya, nyimbo ina ya Lucius Banda, anayimba kunena kuti anthu ndi masiku awiri, tsiku lobadwa ndi lakufa. Ndi lakufa, eh. Osaopa kunena chilungamo. Kwa basi. Chifukwa chake ife pano timanena Chinthu chilungamo. chikakhala kuti chikufunika Ndipo chikambidwe cha tizanena zomwe chilungamo. Amalawi akufunikira. Ife sitilibe chipani, ife sitikira munthu kumbuyo wa ndale Kwa basi. aliyense. Kwa basi. Ngati mumuona ngati ndife achipani, kamunatika kuti amapanga chipani ndinuyo, vuto ndinuyo. Kwa basi. Khutu lanulo ndila chipani chimenecho. Ndila chipani chimenecho. Koma ife ndagwedegwede. Amen. Amen. Basi, akakutapani sibatizasiya. Abwere akandisiye kulikoma. Ntakwera Ilala. Iya, akoma wake kotseku kuli mastudio athu. Akandisiye Akusiyani kulilongo kuzi bwachita Akandisiye jijo. kulikoma. Akusiyani kuzuzu kuzi bwachita yankho ndilo lini. Akandisiye atucholikata azibala ako asakubweresere. Iya, azibala athu alimo moja. Akubweresa sima atu ndi anthu adera atu. Komano tipange utilize Tilikonde dziko. ndalama zimenezo pa zinthu zofunikira. Kwa basi. Ah, zopereka chitetezo madera amapezeka kuti pena pake anthu akhapana, mwina mafuta kusowa. Ndalama zomwe tikumagwiritsa ntchito potenga munthu kummanga kuzuzu, kumpitisa Kumpitisa tikhoza kupitisa ku ofesi inake ya polisi ya yoti ikathe kuthandizira kumene kuchako. Let's not focus pa zinthu za Komanso mafuta politics. amene Pa zinthu za ndale zokuti umboni wake pamapeto pake udzatisowa. Sitikuzidziwaso. Mwinaso anthu ajaza wina, tidzavutika ndifeyo amene timakhoma misonkho kumalipira anthu aja. Tiyeni tipike ndale aside. Ah, akuti olira samamutseka chani? Pakamwa, eh, Tinamva anthu alire mawu pena amenewo atalirire, pa adamveka. Bingu National Stadium. Kwa Tilekeze basi. pamenepo. Oti message nchete. Yes. Chabwino, kumaliza motero program ya lero ya Gwedegwede, tinali ndi bambo Stephen Banda amene amatizukutira nkhani zathu. Ife pano timabwera kuzangolankhula chilungamo cha nkhani imene ilili, podzudzulana, kudzudzulana, pauzana chilungamo, kuuzana chilungamo, kuti dzikoli likhale ndithu lokomera wina aliyense. Pa makina panali Wonderful Chaipa, pa kamera Maxwell Frank. Ine ndi Selina Dumbula. Pitizani kuonera mapulogalamu ena otsatira. Gwede gwede.